со кочышки? Котёнок. Оксана Нургалиева 2016-тӥ арысен Сигаевоысь покчи классъёсты дышетэ. Со арысен ик татын удмурт кылъя кружок нуэ. Арысь аре удмурт кылэз дышетыны мылкыд карись пиналъёслэн лыдзы будэ, вера дышетӥсь. Туэ кыкетӥ классын 25 пиналъёс пӧлысь 23-езлэн анай-атайёссы та кружоке гожтӥзы. Дэмлай удмурт кылъя кружок луоз шуыса, но вот ваньмыз гожтӥзы заявление, табере пичиен-пичиен дышетӥськом, гожтӥзы даже соосыз, кудъёсызлэсь вообще ӧй вить. Удмурт кылэз малы ке соос, ну, тужгес дышето. Кыӵе ке, вот валаны уг быгатӥськы, потому что англи кылэз мон тоже ачим нуисько, но вот удмурт кылъёсты соос дышето капчигес, кыӵе ке, этот интересэз-а, мар-а соослэн кыӵе ке вот бадӟымгес пӧрме. Удмурт кылэн тунсыкъяськон дышетӥсьлэн тыршемез но, верало татын ужасьёс. Пиналъёс урокын шудон сямен удмурт кылэн тодматско. Кырӟанъёс но кылбуръёс дышето, соосын пӧртэм вожвылъяськонэ пырисько. Кӧня мон туннэ возьмай, сиськыны нуналзы, тышкаське огъя пай Миказы. С 2016 года Оксана Анатольевна ведёт кружок удмуртского языка, в котором прививает любовь детей к родной культуре, традициям, обычаям. Это очень важно. Её дети добиваются высоких результатов. В районном конкурсе «Родной язык, тебя я берегу» ребята занимают призовые места ежегодно. Анай-атайёс но дышетӥсьлэсь тыршемзэ шӧдо, дунъяло. Туэ соос удмурт дэремъёс но нылпиоссылы асьсэос вуризы. Это язык наш родный. И его должны учить, ну, чтобы, например, мы куда-нибудь пришли, а там кто-нибудь говорит по-удмуртски, и мы скажем. И он что-то нам задаст по-удмуртски, а мы скажем по-удмуртски. Оксана Нургалиева туэ Сигаевоысь нылпи садын но удмурт кылъя кружок нуыны басьтӥськиз, чектӥзы анай-атайёс ик. Коньывуон толэзе ини кык группаын, отын 5–6 аресъем быдэн 12 пиналъёс, арнялы одӥг пол удмурт кылъя кружок радъяськоз. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».